Ixesha uninzi lwakhe ngaye. Umntu wenyama uyakwazi futhi ukuxolela. Uxolela, uxolele ade athi. Okwesithathu ngumnqakathi. Ubuyenzile le nto, wayenza le nto, ndakuxolela. Ukufunda incwadi kaLuka chapter 17 from 2 5 uzawuyiva pha. Umzalwane wakho kaninzi kaninzi kona abuye athi uxolo, ithi iBhayibhile umxolele. Umpostile uPetros uke wayibuza le nto, eyibuza esenyameni. Uthi Nkosi, koba kangaphi na umzalwane wakho kona umxolele? Ngoba uYesu umphendula eyazi uba lo mbuzo ngowenyama, uthi 70 times 7. Umntu wenyama unento namani. Ndikhonza 6 days a week, ndikhonza 7 days a week, akandenzeli into. Malibonge igama likaYesu. Umntu wenyama ne-reason, kutheni ndiza kwenza, kutheni kwenziwa kanje. Yintoni ebangela umvumi wenyama esithi ubulungisa ubulungisa bam ngobubi? Umntu wenyama une-reasons, kodwa umntu womoya une-compassion. Umntu wenyama xa ethetha uba le-amount anikela ngayo kuyitha kunikela kunindinceda abantu ndithi nini. Alibonge. If you in the book of John chapter 3 verse 30 uzawuva pha umntu wenyama xa ekhwelela umntu kamoya. UJohn the Baptist umele the Old Testament, uJesus Christ umele the New Testament. Uthi pha 30 kumele mna wena. Glory to the living God. Umntu wenyama uyabenza ubulungisa, but ekubenzeni kwakhe ubulungisa uzawuhamba athi ndide ndifumane ntoni kanye kanye mna. Dala ndincede, ithi beyintoni kanti endincede mna. Namhlanje I want you to find yourself, which are you between the two? With all humility, ndicela bangcwele nindivumele ndenze lo mzekelo, ngoba iNkosi dile nam kakhulu ngolwesine nangolwesihlanu, ithetha nam, ndizibika phambi kwayo, yathetha nam indicounselisha, ndava uba kulunge konke. Amen. There is a brother apha phakathi kwethu, uMr Mathem, the husband of Pastor Alake Mathem. The brother, I never felt so wounded and so hurt ngehlobo this man of God has wounded me. Amen. I had every reason to avenge myself. And I've been praying about the matter. Nkosi, ndenzeni? What do I do? Let this thing pass, but the thing will come back again. Let this thing pass, but the thing will come back again. Until the Lord spoke to me about this message. He said to me, enyanisweni, you have been forgiving this brother, but you have been forgiving ngenyama, not ngomoya. Amen. That's why you always count. Bendimxolele, waphinda wenza le nto. Bendimxolele, waphinda wenza le nto. Bendimxolele, waphinda wenza le nto. And then the Lord said to me, up until you forgive him from your heart, it will continue to come back. Izinto ezingadluliyo kuthi funeka uyazi into yoba ngaba besizenza ngenyama until we transcend from flesh to spirit. Inyama ixolela ugqiba kwayo ibala izihlandlo, kodwa umoya uxolela ugqiba ulibale. Uxolela umoya ugqiba kwakho ungabi nalo nexhala loba ungaphinda undikhethishe. And then the Lord said to me, last weapon I used to win you was love. Love, not with flesh, love with spirit. I was crying because I was angry. Nkosi, ndimthandile lo mfo, ndabala isihlando, ndabala isihlando. Wathi ewe umthandile, okokuqala umthandile, kodwa zonke ezinye izihlando umthande ngenyama ngoba ubulumkele uphinda kuhethisha. If you love him with your heart and support him with your heart, I will defend you on him. Yes. Jesus. Sukoyika uba uzawuphinda kuhethishe, I will be the protection of your heart. Ayibonge Nkosi. And then he said to me, sumbuza imvelaphi, mamkele njengonyana wakho ngenhliziyo evulekileyo. Then he said, by doing this, it is when then I will promote you. For as long as you are doing it, ngenyama, you will remain the same place. That's when he said, you can love, but check, are you loving with your flesh or loving with your spirit? You can bless. Are you blessing with flesh or with spirit? Are you forgiving? Uxolela ngenyama okanye uxolela ngomoya? If you read the book of John chapter 3 verse 6, okuzelwe inyama kwinyama, okuzelwe ngumoya kungumoya. 1 John chapter 5 verse 4, konke okuzelwe nguThixo kuyaleyisa ihlabathi. Meaning uloyiso lwethu kulo ihlabathi alululo lwenyama. Ubana basifuna ukuwina ibattle estrong kaSatan, we must love with spirit, because love is greater than all, stronger than all, perfect and never fail. I had to confess. I had to say, Lord, I repent. Bendingayazi ukuba kanti ndixolela this brother ngenyama. By so saying, bazalwane, let us love uBrother Mayhem with all of our hearts. No matter what he said, no matter what he did, let us forgive the man. And understand ukuba naye wafelwa nguYesu emnqamlezweni. Let us give him our hearts, our right hand. If he needs advices, let us give him advices. If he needs our support, let us give him our support. If he needs our compassion, let us give him our compassion. And anyone who's close to him, tell him he must come back to the church. Amen. Okwesithathu, ndifundele TM Romans chapter 12, 17 and 18. Romans 12, chapter 17. Repay no one evil for evil. Have regard for good things in the sight of all men. If it is possible, as much as depends on you, live peaceably with all men. Ningabuyekezi ububi ngobubi. Inyama inento nokwenza nerevenge, kodwa umoya wona unento nokwenza neforgiveness. Inyama ithi undibethile, ndava kabuhlungu, nam ndifuna ukuvisa kabuhlungu, kodwa umoya wona uthi I forgive you. Noba uzange uzothi uxolo, ndiyakuxolela. Remember Jesus Christ, our mentor, our Lord, our Savior on the cross. Bengachongo nobuxolo, wavela wakhupha amazwi wathi bawo baxolele kuba bayazi into abayenzayo. Why? He was always in the spirit. Always in the spirit. Bazalwane base-SWRC, if we are to win this world, we should remain in the spirit. Do things in the spirit. If you read Galatians chapter 5, 15 and 16, let us hear what the Bible says. Galatians chapter 5, 15 and 16. But if you bite and devour one another, beware lest you be consumed by one another. Yeah. I say then, walk in the spirit, and you shall not fulfill the lust of the flesh. If ubuyajonga apha abazalwane babeke kanjani, lo ngezantsi, lo ngasentla, ithi uba uhamba kumoya awusoze umplease lo. Nantsi into esikuyo ngoku. Inyama nomoya wethu afanelanga bayabhalansa. Amen. Afunekanga bakugraph A1. It's either another one is down, another one is up, or another one is down, or another one is up. Once bakugraph A1 kukhona i-collusion eyenzekayo. That's why abazalwane abaninzi baba confused, angayazi noba nguThixo onothethayo noba ingqondo yakhe, because they are balancing. Mayibonge Inkosi. Walk in the spirit so that you do not fulfill always inyama yakho ijongele ezantsi. Listen, i-fasting ayonto yokuvisa inyama kabuhlungu, kodwa i-fasting yinto yomaneja inyama ugqiba kwayo ibooste umoya. Amen. Umntu ohlalayo kwi-prayer and fasting, ilife yakhe ayibi namahlandenyuka, kodwa iba stable. Iba stable kukho inkqwithelo. Uyahamba, uyahamba, uyahamba. Ayina fluctuation. Walk in the spirit so that you will never fulfill. Ngoba inyama bazalwane iloud, umoya umeek. Iyangcola inyama, yive inyama ukufasting kuphekwe your favorite food. Ithi khawuleza ukhulule, khawuleza ukhulule, khawuleza ukhulule, uviwe, uviwe. Utsho ntoni? Kodwa umoya wona uthwele ezantsi uthi continue, it's not over. First Timothy chapter 3 verse 16. And without controversy, great is the mystery of godliness. God was manifested in the flesh, justified in the spirit, seen by angels. Ndifunde lesiXhoseni. LesiXhosa. Kananjalo ngokuvunyiweyo inkulu imfihlelo yona le. Nantsi mystery, nantsi mystery. Lowo wabonakaliswa esenyameni, wagwetyelwa esebamba ke. Anything ebuhlungu eyenzeke enyameni yakho funeka uyazi uba ibenefit emoyeni wakho. Apha abantu kule ndlu ndithi kuwe, anything ebuhlungu eyenzeke enyameni yakho njengomntwana kaThixo funeka uyazi uba ibenefit apha kulo, ngoba njengoba utshilwa uexposwa apha enyameni, apha emoyeni you are receiving justification. Meaning we will no longer walk on what people do to us, but we will walk on what we do for people. Ungaze uthande abantu kuba ufuna uthandwa back ngoba uzawuphoxeka.